Kalau batuk darah apa bahasa medisnya? Batuk darah? Hah? Hemop? Bagus. Berak darah? Hematosebia. Bukan melena. Mela hitam dok. Melena yang hitam. Sezia yang segar. Yang segar. Darah segar sama darah yang udah hitam. Darah segar sama darah yang udah kena lambung dokter. Kalau melena dia BAB hitam. biarnya warna hitam. Kalau tadi Kezia. kezia. Kalau ntar ya batuk darah, berak darah. Gimana cara membedakan muntah darah sama batuk darah? Hah? Gimana cara membedakannya? Iya, gimana cara membedakannya? Apa? Sebutin aja apa? Warna. Warna bisa. Kalau warna batuk darah warna apa? Merah segar, betul. Bercampur dahak, berbuih dia ya, berbuih. Kalau muntah darah? Warna gelap dokter. Apa? Merah gelap. Kemudian satu lagi bercampur sisa makanan. Kalau muntah darah bahasa medisnya? Apa? Hematemesis. Oke, ulang lagi ya. Batuk darah, hemoptisis. Muntah darah, hematemesis. Berak darah? Hah? Hematokezia atau melena. Kalau nangis darah? Patah hati, betul. Itu dia.